Witam ponownie, tu Zeus Airsoft. W dzisiejszym odcinku wpadła w moje łapy nowa komora Retro Arms generacji trzeciej, przeznaczona do gearboxów V2, czyli do naszych emek. Spróbuję ją zamontować w swojej mocniejszej replice, czyli w GPE. Nowa komora tej generacji trzeciej jest poprawiona w stosunku do poprzedniej wersji. Troszeczkę inne chyba jest czoło. Troszeczkę inny pierścień regulacyjny, parę poprawek, inne ramię dociskowe. No i oprócz tego nie jest malowana, tylko takie widzimy sobie od razu już tutaj aluminium wycinane. Ok, zajrzymy do środka sobie tej naszej torebki, zobaczymy co na środku się mieści. A więc ok, komora przychodzi tak jak widzieliśmy w takiej torebce foliowej. Wewnątrz mamy dodatkową torebkę z tymi drobniejszymi częściami. Oprócz tego tak, mamy szkielet komory, który jest wycinany CNC z kawałka aluminium. Powierzchownie widać, że jest wykonany dość starannie. Fresk, w którym wchodzi dystanser, wciskając gumkę do środka, do freza lufy, jest troszeczkę szerszy. Mnie się wydaje, że trochę szerszy w stosunku do typowej komory, na przykład GP, chociaż sprawdzę to później. Oprócz tego zamiast klasycznych pokręteł w typowej komorze, tutaj mamy pierścień obrotowy, który pozwala uzyskać bardziej płynną regulację i dokładniejszą. Podobno nigdy nie testowałem takiego rozwiązania, więc to jest pierwszy raz. Oprócz tego, tak jak mówiłem, mamy części, torebkę z częściami. Teraz spróbujemy się do niej jakoś dostać. Ok. Co za cholera. Dobra. Ok. No i tak. W środku oprócz jakiejś tej drobnicy to mamy tak. Mamy tak, pierścień obrotowy wykonany z aluminium. Podobno w poprzedniej wersji był plastikowy, jak się nie mylę. Mamy tak, ramię dociskowe, dystanser. To jest nowość w starszej wersji. Ramię było dystanserem, tak jak w AOMEBie, w komorze AOMEBy. Tutaj mamy już frez, który nam pozwoli zastosować typowy dystanser. Klasyczny flat-hopowy od Modifiera w moim wypadku. I tutaj mamy takie właśnie roweczki, które prawdopodobnie będą generowały ten takie jakby kliknięcie, czy coś, ten deseń. No dobra, zobaczymy. Oprócz tego mamy klips zaciskowy, pierścień stabilizujący, który będzie dokręcany do komory. To jest też taka nowość, mi się wydaje, tego wcześniej nie widziałem. Sprężynkę, która będzie utrzymywała ramię w stałej odległości. Taki klips. I oprócz tego klips, który będzie tutaj wciskał, wchodził i trzymał prawdopodobnie pierścień obrotowy. Ok. Właśnie w odpowiedni będzie go tutaj blokował, żeby sobie nie wypadł. Czyli to są te nasze części, które zostaną wykorzystane do zbudowania tej komory. Ok. Po pierwszych oględzinach wychodzi na to, że gumkę niestety będziemy musieli skrócić. Więc gramy w bank. Uda się, nie uda. Gumka Modifiera gotowa pod flat hopa. Niestety, ale trzeba ją będzie skrócić, jeśli ma wejść do komory Retro Arms. A więc tak, jak się wciska gumkę z lufą do komory, no to gumka wystaje i zamkniemy klipsa. Nie da się ni cholery dalej wcisnąć. Ok, więc mamy tu jakiś jeden prototyp, który sobie wykorzystaliśmy, żeby sprawdzić odległość. Więc wychodzi na to, że gumkę będziemy musieli przyciąć jakoś z tyle. No dobra, jedziemy. Ok, teraz sobie sprawdzimy, jak nam to wyszło.
Ok, gumka wchodzi do środka. Dobra. Teraz powinniśmy założyć klips i powinien się móc zatrzasnąć. Powinniśmy usłyszeć. Jest. Stryk. Ok. Moim zdaniem gumka nie siedzi wystarczająco stabilnie wewnątrz tej komory. Jest trochę inaczej niż sądziłem, więc jednak zastosuję Teflon Fixa. Trochę. O kurde, się zapnę nieźle. Dobrze, że mam tytanową powłokę na skórze. Dobra. Dobrze. Lepiej się usztywnia, dobra. Teraz trzeba to delikatnie i dokładnie osadzić wewnątrz. Ok. Zobaczymy, czy się nie przesunęło. Jak zawsze się przesuwa. Minus Teflon Fixa, no, ale dobrze. Zrobimy test kulki. Zobaczymy, czy kulka będzie swobodniej, czy nie. No, ja swobodnie przelatuję. No dobrze, może nie będzie tragedii. Teraz zakładamy klipsa. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobrze. Ok, klips wleciał. Kurde, nie chcę, wszystko jest dobre. To będzie jakiś problem, to może wsadzić. Ale bo lepsze, plastik jest dość kruchy, żeby nie mój kocha. Może się powiedzieć. Plastik będzie, nie chcę zrobić, więc użyję sobie drzwi. Ok, po krótkiej walce mamy zamontowaną komorę na lufie. Lufa to Steel Bull. Jeśli chodzi o takie podstawowe różnice, które mi się rzuciły w oczy między komorą klasyczną GP a Retro Arms, to frez, wycięcie na klips zatrzaskowy jest zrobiony trochę w innym miejscu, mianowicie w komorze Retro Arms. On jest trochę bliżej środka komory, przez co determinuje nas to jednak wycięciem kawałka gumy, skróceniem jej o jakieś 3 mm powinno wystarczyć. Jeśli nie zrobimy tego, to niestety, ale nie zatrzasku klipsa nie założymy i nie pójdziemy dalej. To jest jedna z pierwszych różnic. Druga różnica to wiadomo ten pierścień obrotowy. To co mi się na razie podoba lub nie podoba, no pierścień super fajnie, będzie troszeczkę fajniejsza regulacja, ale nie będzie się to deregulowało. Natomiast w stosunku chyba do wersji poprzedniej ten pierścień jest zrobiony z aluminium i do tego na dodatek, czyli tutaj ramię dociskowe dystanse również jest zrobione z aluminium. Do środka tutaj tutaj może zobaczymy sobie, tutaj, właśnie, to będzie lepiej widać. Tutaj wewnątrz tego pierścienia jest taka jakby prowadnica, taki rowek i on jest z ząbkami wewnątrz i do środka do tego pierścienia, do tego rowka, wchodzi jakby taki pazur od ramienia dociskowego. No i ten pazur, jakby całe ramię dociskowe również jest zrobione z aluminium. Więc efekt jest taki, że trzemy metal o metal, więc ta regulacja nie jest taka, jak na początku, jak to jest nowe, nie jest taka łatwa. Nie idzie to tak jak po masełku. Więc prawdopodobnie będzie musiało się trochę wyrobić, zetrzeć, jakkolwiek, żeby to zaczynało w miarę płynnie przeskakiwać. Jak na razie to nie jest to takie łatwe i proste według mnie. Druga rzecz, kolejna rzecz, która mi się tutaj jest różnica w stosunku do zwykłej komory, a mianowicie tak, jeśli już chcemy stosować flat hopa, widzimy tutaj to jest ramię, które dociska dystanser do wewnątrz, do freza, do lufy. No i mianowicie jest tam takie nacięcie, taki rowek, gdzie można sobie zamontować, włożyć dystanser. No niestety ten rowek jest za płytki. Ramię jest za płytkie, dociskujące dystanser, więc jeśli będziemy chcieli stosować flat hopa, no to nam ten dystanser nie będzie w wystarczający sposób wchodził wewnątrz freza. Czyli te ramię jakby dociskające dystanser jest za krótkie. Więc będziemy musieli zastosować jakąś podkładkę, coś wykombinować, żeby ten dystanser był bardziej głębiej wciskany wewnątrz freza. Bo inaczej to nie będziemy mieć wystarczającej regulacji. No, to jest to, jeśli chodzi o takie różnice. Reszta, no to zobaczymy, jeśli chodzi o montaż na lufie zewnętrznej, zobaczymy jak to się osadzi, czy będzie wszystko grało. Ok, to jedziemy dalej.
Zamontujemy teraz naszą lufę. To, co od razu mi się rzuca w oczy, w stosunku do standardowej komory w GP, to wchodzi bez problemu, nic nie haczy, wszystko ładnie pasuje. Jednak z tradycyjną komorą była taka walka, że te tutaj nasze pokrętła regulacyjne zawsze wadziły o tą blachę, tu o coś, był zawsze problem. Trzeba było kombinować. Tutaj wchodzi wszystko pięknie, od razu za pierwszym razem. Nic nie haczy, nic nie obciera, wszystko jest cacy, przynajmniej w tym momencie. Dobra, teraz spróbujemy sobie zamontować resztę zestawiku. Ok. Przejdziemy sobie trochę na kolano. Ok, jeśli jedziemy. Dobra. Jak jeśli nie mówiłem, to cały zestaw ląduje w klepcice GP. Jest to replika GP68C, czy jakaś tam MK moja. No dobra, tutaj żeby docisnąć tego pina, to trzeba użyć trochę energii kinetycznej. Dobra. Ja tak paluchami to nie mam takiej mocy, kurde. Dobra, bierzemy dechę. Dobra, ok. Gotowe. Teraz tak, jeśli chodzi o chodzi na to, że mamy pełen dostęp do komory, do regulacji. Jak to się odbywa? No jednak nie jest tak, no da się. Ok, komora siedzi. Zobaczymy, przejdziemy do testów polowych. Sprawdzimy sobie jeszcze, jak wyglądają FPS-y po zmianie komory. Przed zmianą było około 400-450 FPS-ów. Niestety kulki, jakie dysponuję, to teraz obecnie 0,28, więc 0,28 było właśnie dokładnie tak jak mówię, 440-450 FPS-ów. Zobaczymy, czy nic nie spadło, jak to wygląda, czy dysza odpowiednio układa się z kołnierzem gumki. Ok, do dzieła. A więc tak, wynik się klasyfikuje na 400, jakieś 60 fps przy kulkach 0,28. Przy 10 rundzie średnio było 450 parę, 460. A więc tak, czas na krótki, symboliczny teścik. Mamy już świeżo zamontowaną komorę RetroArms. Widać RetroArms. Razem z gumką Modify flat-hopową. Plus do tego lufa Mad Bulla Steel Bull. Więc ok, naszym celem będzie mała puszeczka po żółtym moim ulubionym Monsterze. Dystans około 50 metrów. No to do dzieła. No i naszym targetem będzie ta puszeczka. Jeden strzał, jeden kill. W puszkę. Ok. Reasumując, komora RetroArms jest całkiem spoko, mimo modyfikacji, które trzeba wykonać przed montażem. Jest całkiem ok, wchodzi bez problemu. Jeśli chodzi o GP, nie trzeba się tutaj specjalnie z nią bawić. Wchodzi idealnie, więc mimo wszystko jest chyba dobrym wyborem. Dziękować Ryśkowi za udostępnienie sprzętu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.